Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá WRO TV channelor 5 lombor special program. Aziya Mer 13 tarík 2016 cúkkurbar. Añár nam Moloi Kobir, bafor nam Lukman Hákim. TV channelor torfóttun fura Ruáingga ókkolore tahiyya ar salam ar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar special programor tofsil ókkol. World Rohingya Organization, WRO r matahátor mazé Malaysiar mazé beras kaim gorá giyé, Bangladecor mazé beras kaim gorá giyé, Indonesiar mazé beras kaim gorá giyé, Thailandor mazé beras kaim gorá giyé, Saudi Arabor mazé beras kaim gorá giyé. Alhamdulillah, India mazé, India Jaipuror mazé ekkán beras kaim gorá giyé. E Indiar beras, Mister Muhammad Ali ar Mister Rofikor sorforostir mazé berasán kaim gorá giyé. Ar héçe 27 zon foijjonto maiyafuain luwa giyé. Incállah, biiznillah, zendilla niki Malaysia de Bangladecor mazé maiyafuaindor special jamaat kaim gorá giyé, héndilla Indiar mazé yó maiyafuaindor special jamaat kaim gorá zaibou. 2 lombor mazé World Rohingya Organization, WRO President Master Muhiuddin sábe fura Ruáingga ókkolore kissú hétab goríbou. Onora itminanor sáte fúniba bóliyore acá ummid gorá zar. Commercial advertisement or time. Al Zahrani Store for Watches. Al Zahrani Store for Watches. Whenever you visit Al Haram, stop over Al Zahrani, located at second floor near Amir Office, store number 390, Safwa Market, Abraj Aziyat, Makkah Al Mukarramah. All kinds of watches, Rado, Rolex, Gucci, Seiko and Citizen for men, women and children. Contact Maulvi Salim, 0532024820. Also, Yar Khan, 0555629829. Al Zahrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Muhammad Ali. Añár bafor nam óilde Abdul Goni. Añí Borma Busidongor. Ammá Kennari Kole Bazar Kejjaba Kempiyan hóde yíanor. Añí ehón India Jommu Kashmiror mazé táki. 2016 Mer 10 tarikor mazé añára uggúa Indiar mazé WRO Rohingya India Branch buli hoiyóre uggúa komiti goríbolla buli añára ere uggúa miting. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára fura duniyar Rohingya bekkúnore hétab gorí homodde, añára Jommu Kashmiror mazé 7,500 Rohingya así. Bout beci deri ór, 4-5 bosór foijjonto añára uggúa hók komiti tuaidde, uggúa añárar hók ham goríya tuaidde, añára koumor ham goríbolla báfidde. Toi ehón de asé añára janab Mastor Muhiuddin sáfore añára lot faiyí. Janab Muhiuddin sáfe añáráre zibá ehón Allah dile lain gorér, añárálla icára dahái der añáráre, yíanolla añára ibar becá beci cúkuriya adai gorí. Ibá añárar janab Muhiuddin sáb fáisala loiyé uggúa RNC goríbolla. Ibá de asé incáallah añára yó uggúa ibár sáñte miliyóre ham goríbolla. Añára e foijjonto uggwá endilla komiti rakíyore 7,500 foijjonto añára koumi miting gorí giyí. Allaye añára bekkúnore mili zuli ham goríbolla toufik douk. Añí ehón elan nan zehón añí gorír, añár dhákot añára komiti membar ó bekkún bori asé, ar dá asé añára bekkúne mili zuli ore hamman goríbolla toufik nosib gorouk. Alhamdulillah, añára WO ar India branch íba, ére zibá registar asé, WRY, RIC, ítarar loi mili zuli ham gorim buli añára komiti faisala. Ar añárare, añára janab Mastor Muhiddin sahab, World Rohingya Organization, WRO President Mastor Muhiddin sahab, فليتفضل مشكور. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura duniyair kuna kuna Rohingya báin ókkol ze ze dur mazé asó, 40 lak Rohingya báin bekkúnore añí America New York City WRO office ottú tákiyore beca beci salam, dua, cukuriya, meherbani zanair. Báin ókkol, onora fúinno ehón ére, alhamdulillah, summa alhamdulillah, RNC sombonde zobordos mehénnot soler. Ei hísabe añára zibá niki WRO torfóttu mehénnot salair, ei mehénnot ibá daste Rohingya báin ókkolor hanot hanot foóñsi giyé goi, andehá obostár mazé, ozana obostár mazé, añára beca beci gorib, miskin, awam ónor babojud yó añárar hodún mehénnotor uore daste féda óiyoré, Indiyar mazé asé dé 7,500 báin ókkol, zetará niki ehón daste WRO r matahátor mazé uggwá branch bañdíyoré RNC lla ham goríbo buli onorár muúntu elan goijjé dé yián deikkó dé yián, onoráre beca beci cúkuriya adai gorír. Ar ze báin ókkole daste elan goijjé, taráre yó añí beca beci cúkuriya adai gorír. Incáallah, summa incáallah, endilla daste añára gura duniyair kuna kuna zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, ín bekkúnore, hususan zetará niki ground or mazé asé, itaráre awamor tawakkol loiyóre, awamor zehen banaiyóre, RNC re incáallah amoli tor uore goríbolla kucíc goijjúm. Awam sára honó halotor mazé añára daste RNC goillé yíanoré kobul gorí no faijjúm. Añárar koumor Rohingya pablikor hotá hoijjé. Kiyólla buli hoilé, awam hoóde íba beci dorhar, awam mani jahel hoijjé no, awam mani Rohingya pablik zin ground or mazé asé, ítarar hotá hoijjé. Kiyólla añára zettór mazé mehénnot cúru goijjúm, joddojohod cúru goijjúm, tohón foóila problem zibá niki aibó, íba ground or mazé aibó, añárar báindur uore aibó. Tóile añárar báinde zodi zehen no banaiyóre zodi añára zodi ham gorí dile añárar musibot fori zaimgói, zendilla age foijjé zendilla. Toi ei hísabe ground ot táiyore daste ítara hár musibotoré bordac gorí, hár kucícoré tará mumkin zaibólla buli. Añára zetará niki baáre así de koumor lidar ókkol así, ítarattú Rohingya koumor etemad fon beca beci zorurot asé, zin ground or mazé asé. Zendilla ground or mazé asé, zendilla baáre asé de báindor daste support ar de mandate or dorhar. Te macállah, añára WRO r torfóttu RNC r zekkán mehénnot gorír íba daste Bangladecor mazé refugee camp ot asé de báin ókkol ar de aksoriyot Bangladecor báin ókkole daste yíanoré daste support goríyore aiccé. Endilla incáallah, onora fúinno de hotá, Indiyar mazé asé de ze báin ókkol asé, tará yó daste RNC añárar program ibáre support gorí aiccé. Onora yar agottú hoi faro de hotá, tará daste murubbi ókkole ground ottú hoi aiccé, Fattorkilattú, Rasidongottú, Poktottú, Momrattú, endilla hár zagattú manúic ókkol daste zehen toiyar óiyore, ehón Denmark ottú manúic ókkole daste RNC lla buli cámil óiyore aiyé de yían onora dehór. Zodi yó añárar mehénnotor mazé komzuri tákile yó, añára kucíc gorát así de hísabe, eklas hísabe Allaye daste añárar hamor mumkin nizar. Incáallah, summa incáallah, hámaha Allaye kamiyab goríbo. Báin ókkol, báin ókkol, ehón hálot beci hóraf, onora hoi faro Rohingyar obosta decór bútore ar de baáre. Decór bútore Mog ókkole, Thór ókkole, Borma ókkole mili zuli gura daste 135 zatire añárar muhálef toiyar gorér, taki añárare tará hámla gorí hótom goríbolla buli ekkán rasta ojuhát toiyar gorí fare fán. Endilla baáre yó daste añárare daste hóraf daháibolla buli, añára erhabi ar de terrorist ar de accá basa ma boi zaba daháibolla buli daste bout dilla jinis ókkol Bangladec border mazé dehór onora. Báin ókkol, báin ókkol, onorattú kéyal goríbar wokto aigiyé goi, ehón alcé cómoi nái, ehón daste goflot goríbar cómoi nái. Añárattú ekkán ham gorá foré de yían eháilla añára gorí no farir, honikka eháilla gorí yó no faribó. Hagos holom loi likíyore ín hóco no. Mocuwara gorón foribó, mocuwara gorí baade fura koumore etemad lon foribó. 20-50 zon, 100 zon koumor lidar ókkol ar de ínottú bohón foribó. Parti asé de ínottú bohón foribó. Afosor mazé bahami ettefak ettehad sola mocuwara loiyore ham gorón foribó. Añár mote habil kuwala uitar boti, te habil kuwala zedún goríba goré, ene óito no, endilla óibar honó situation nái. Ducmon beca beci mozbut, ducmon beca beci munazzam, hátiyar loiyóre mulayyas, fikir loiyóre mozbut, alomi cokti loiyóre eggúa. Añára así uza nizor talor mazé, añára nizor hotá nize hoóidde. Itaré ite dei no fare, uitaré ite kobul gorí no fare, itaré ite izzot gorí no fare, uitaré ite rahám gorí no fare. Moloi sáb mastor ókkolor fouran milor mazé dorhar asé. Etolla zoldittú zoldi añárar hañsé zodi húciyar ói zodi RNC Rohingya Miyuta in lagan címpa gorí zodi añára fáisala mazé aiyí dóile, tóile incállah añára hamor mazé aái faijjum. Bout zone bout dhilla RNC r plan ókkol der, ín asté golot, ziín niki ín asté koumore taharikor zoriya asté zehen no bana. Báiyain ókkol yián, báiyain ókkol, báiyain ókkol yián ekkán halotor mazé ói fare, zodi añára awam báiyain ókkole, añára awam báiyain ókkole, pablik ókkole, zedukkún party lidar asé, taráre zodi añára hoóidde óile, tuáñra endilla gorí goró, endilla gorí goró foribó, iín iín goró foribó. Añárar dabi loi, añárar hotá loi borabor ó foribó, tará mon kiyazi goillé noóibo. Añárar dabi óilde ki, baruwan koum, koum ba hásiyote koum bonibólla bóli ze coro caraait ókkol asé, ín fura ó foribó. Ettefak ettehad óiyore asté koumor hamore milizuli gorí fari foribó, zar zar báte tete rakí faribó. Kintu ekí plan, ekkán programor matahátor mazé fura koumottú asté añára hamore gorí za foribó. Etolla RNC r zibá niki hák asé, ibáre golot estemal gorí yar agotilla godbod gorí felaile beca beci nuksan óibo de yián onoráre añí zanaitam sai. Etolla báiyain ókkol, onorá beggúne asté nizor nizor lidar ókkolore onorá yián zanai do, RNC sára honó halotor mazé añára honó ham goríbolla toiyar nái. Báiyain ókkol, hotá beci lamba ói zargói, etolla baiththó hotá óilde ki buli hoilé, onorá añára beggúnottú ekkán taharik gorón foribó de yián óilde ki RNC, RNC, RNC. Onno dhilla mehénnot gorí óre añára kulai no faijjum, zulum barat tákibo, musibot barat tákibo, gura duniyar mazé hotol fotol ót tákibo, decór bútore atol botol ót tákibo. Iín de asté añára furai no faijjum, zetukkún añára zodi ek gaththír mazé zoma ói no zaigói, ek hotár mazé aái no zaigói, ek cóttir mazé zoma ói no zaigói, ek planor mazé añára uggúa ói no zaigói. Yián RNC sára ói no fare de tolla, amiyó zai ilaken sára ói no fare de tolla, Rohingya koumor mojlise mucawara sára ói no fare de tolla buli. Onorá meherbani gorí óre de asté zeéne fare ene RNC yián zoldi zoldi goríbolla buli, ze zinte fare ente kucíc goríbolla buli, añí aros gorí ar hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa World Rohingya Organization, WRO r President Mastor Mohiuddin sáb, one ehón añárar Rohingya ókkolottún ki lagedde, kiyó zorurot óiye de, ei jiníccín fura Rohingya ókkolore dil etminan, dil etminan óde héndilla goríyore kessú hétab goijjé de, zetukkún bái aiccí, special 5 nomboror program ma buijjó, beggúnor cúkuriya adai gora zar. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Rohingya zindabad. WRO TV channel.